Lè sapora, toh lu, bân tao ka WC, yu. Neng-neng, Ka', neng-neng, Ka'. Napa WC to, Rè'? WC nèka tempatta orèng ata. Sapa ngoca' ataè? Jhâ' terrossaghi ata. Dâ' iyâ. La mara yu pèkkèr, dhu jhâ' WC. Èsabâ' è dhin dâpora, mattowana atana, mantona moros. Iyâ adhu, moros. Tapè ta' langkong sè andi' WC neng è lem roma jhâ' totop. Mangkana bâca jhâ' kaloppaè maso' ka jeddhing. Wah, polana laju kemmè bukka' labâng, cowèr. Jâgâ, arowa kan bilâ jâgâ kadhâng pas pelengngen cèthakan. Arowa sè nyatana dâlem sèttong katerrangan, kaulâ bân sampèyan bilâ akem, napa polè ata? Arowa èghudul rèya, yu, sèra rèya, yu, cèthak rèya èghudul bân jin, Ca'. Loudspeaker, lambâ' ngangghuy loudspeaker. Mangkèn, èsson. Mon ngecek, lambâ' lebur. Mangkèn kan mon ngecek laèn, ta' padâ. Cek, lo, satu, dua, dicoba. Ngecek satèya. Mon ngecek lalambâ' loudspeaker rowa, yu, neng acara jiyâ ta' rammè, tatangghâna palèng-pèngen. Bâi jhâ' èonjhuk. Aro bilâ ngecek bânnè cek lo, bârâmma? Èsèpo. Lao. Lao. Ècek. Lao. Aro ghi' ngolok salam, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Tan-tarètan bârâ' tèmor dâjâ lao'. Ta' langkong nyo'on sapora, manabi pangeras sowara ka'dinto mengganggu pamirsa, ka'dinto abdhina ngalaksana'aghi amanat dâri Pak Hamid bin Mahmud bin Nasr bin Nancel Minan Nancèrèng. Bhâdhi maseppo na' potoèpon, ta' langkong nyo'ona sapora sè ta' mangghi bâtes. Ta' langkong son ta' ollè ngoso'. Ta' ollè ngambulân. Mon mangkèn nèka ta' kopolan ngecek, cek lo langsung. Ju, ju, ju. Kertak, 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 tok. Du, du, du. Tuk. Ilahana. Tuk. Ya ilahana. Tuk. Yassir lana umurana. Tuk. Ju, ju, ju. Kertak, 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 kertak. Ju, ju, ju. Tok, juk, juk, tok, tuk, tuk. Set, melok. Lasan mèsan ma' ancor sakalè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sabellunna tor-mator ngèrèng, seperti biasa, abdhina nawassulaghi nyambhungngaghi ponapa sè èpadâpa' abdhina, mandhâr moghâ bâdâ'â manfaatta. Atawassul atorraghi dâ' Kanjeng Ghustè Rasulillah, kalowarga, sahabat, tabi'in, tabi' tabi'in, ulama, sholihin, auliyaillah at-tis'ah, alladzina hum ballaghu dinal Islam ila baldatina Indonesia wa jami' muassis Jam'iyah Nahdlatul Ulama wal mujahidina fiha wa ashabil qubur minal marhumin wal marhumat, sadhâjâ min walidina wa masyayikhina ridwanullahi ta'ala alaihim. Innallaha yuqaddisu arwahahum wa yu'li darajatihim fiha, wallahu yu'idu alaina min barakatihim. Tsumma ila jami'i qulubina wa abdanina, asallahu an yaftaha alaina bil hikmah ala ma nawaina wa ala ma nawahu aslafuna shalihun wa ala kulli niyatin shalihatil. Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Miftahi babi rahmatillah, adada ma fi ilmillah. صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، أما بعد. أصحاب المعاهد والمدارس، أصحاب مجلس ذكر، para alim, para ulama, sadhâjâ para romo kèyaè, ghuru ngajhi, ma' kèyaji, para ustad, ustadzah. Langkong-langkong ajunan sadhâjâ pengurus Nahdlatul Ulama, unsur Syuriyah Tanfidziyah, Dhisa Kolela tor sadhâjâ pengurus lembaga tor banom, Gerakan Pemuda Ansor, mungkin Fatayat, Muslimat, IPNU, dan IPPNU, sè sadhâjâna bângèt abdhina amoljâ'aghi, wa alal akhos ajunan sadhâjâ para kèyaè, bhâghus abdhina kennal otabâ sè ghi' ta' sempat kennal. Sè abdhina arassa cè' cangkolangnga anyebbhut asmana para ajunan sè bângèt abdhina amoljâ'aghi. Kaèrèng sèttong duwâ, atalallahu baqa'akum dzukhran lana wa lil ummah. Amin. Wa matta'akumullah bituli hayatikum fi sihhatin wa afiyah. Allahumma. Sadhâjâ sè hadir, ta' loppa panonggul dhisa sareng sadhâjâ parabbhutèpon, sadhâjâ jemaah pangajiân, sadhâjâ hadirin, sadhâjâ hadirat, kaom Nahdliyin, Nahdliyat, rahimana wa rahimakumullah. Ngèrèng jhâ' ghâ'-peggâ' abdhina ajunan, terros asakalangkong ka Allah, asokkor ka Allah sakonè'èn kalabân lafat alhamdulillahi rabbil alamin. Abdhina ajunan sadhâjâ èpasèhat, èpasempat. Mandhâr moghâ kasèhatan, kasempatan ka'dinto terros èpabaroka'a, barokah omorra, barokah rejhekkèna, ètambâi kasabbhârân bân sokkorra, langkong-langkong nè'mat iman tor Islam abdhina ajunan mandhâr paraddhuwâ ka Allah Ta'ala. Allahumma. Shalawat arontong salam mandhâr moghâ tettep tèbâ'â dâ' Kanjeng Ghustè Rasulillah, panodhân abdhina ajunan sadhâjâ. Dârè kaembâ'â abâ' abdhina ajunan sareng Rasulullah, amin. Dârè kapolonga paghi', amin. Ngaollè syafa'atta Rasulillah, amin. Èyako ommat bân Rasulullah, amin. Allahumma, kalabân lafat Allahumma sholli ala Sayyidina wa Maulana Muhammad. Mohon lastarè. Bapak-bapak dan ibu-ibu, mukaddimah lastarè seperti biasa, sebagai informasi, jarum jam saat ini menunjukkan 31 menit berlalu dari jam 3 sore. Artinya, 3.30 lèbât samennit. Bapak-bapak, ibu-ibu, tan-tarètan, saudara-saudara, seperti biasa, perjanjian sebelum abdhina tor-mator penting kaangghuy terros dikokohkan, sopajâ ponapa, tong, abdhina ta' amaksod wa-matowa, ta' amaksod aghuruwi bi-lebbi nyakè'è parasa'anna ajunan. Sadhâjâ sè èpadâpa' abdhina sabâgiyân anokel dâri ghuru, bân abdhina bertanggung jawab paghi' è ajunanna Allah, abdhina bhâkal èhèsab sareng Allah. Mandhâr moghâ hèsab abdhina ajunan èpadhâmmengnga sareng Allah. Nomer dua, ngèrèng sesama umat Islam, abdhina tor-mator dhâggi'. Ta' ollè ngoso'an, ta' ollè ngambulân, ta' ollè seddhiyân. Oke? Dhâggi' abdhina abhâsa, kadhâng ta' abhâsa, ngolok kaka', buk-embuk, yu-iyu, tè-ghutè, nom-anom, abi'-bibbi', ta' ponapa, èngghi? Pon, ghânèka parjhânjhiyân awwalla. Karena berarti sudah tidak ada rasa sedih, ta' ollè ngoso'an, artèna, ayo kita panèka menjadi satu tubuh. Walaupun saya ini tidak sebaik yang kalian duga, tapi juga tidak seburuk yang kalian sangka. Ndak iya. Pon, jhârna' ghi, jhârna' ghi. Sepakat ghi? Pon. Ponapa sè ampon èatorraghi ngèrèng sambil lalu ghu'-ghângghu', ta' ponapa manabi ajunan aghu'-ghângghu'. Kèng manabi abdhina, ghi ta' bisa, guys. Tinggal pon èyatorè. Sanèka, yu. Kaulâ buru onèng Pa' Monèp sè ngatorè abdhina acarana ziarah kubur è kowa. Ternyata ngabâs banner ghi' buru, oh, ma' NU rè, buh, anèko rapa' nèko, Mat. Ca'na rèng Sumenep, wah, mon jârèya rapa', Mat. Pon. Para tarètan, neng acara è banner tertulis sebagai pengajian dalam rangka Harla NU Isra Mi'raj, ngaèmodhi Isra Mi'raj, termasuk ziarah kubur. Para tarètan, tello' hal ka'dinto para rabu adalah sesuatu yang berkesambungan. Antarana Isra Mi'raj, NU, termasuk ziarah kubur, akadhi sè èdhâbuwâghi ghi' bhuru Master of Ceremony, memang sèttong kesatuan sè nyambung. Isra Mi'raj ka'dinto para rabu aropa'aghi sèttong buktè jhâ' Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto benar-benar utusanna Allah. Karna Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto èpadhâddhi Kanjeng Nabi nerrossaghi nabi-nabi sè sabellunna, tantanganna berrâ'. Aponapa para rabu, Nabi Muhammad rentang waktunya, rentan waktunya antarana nabi sabellunna korang langkong para' 1000 taon, 900 sekian. Para' 10 abad. La coma para rabu, ka'dinto menjadi tantangan tersendiri. Nabi Muhammad ketika ngako nabi adakwah, bânnya' orèng-orèng è bâkto ka'dinto mènta buktè. Abu Jahal, Abu Lahab nèka para rabu mènta Rasul, "Mon jhât bâ'na lakar nabi, apa buktèna?" Dhâri tempat panèka nabi sabellunna Nabi Isa nèka bâdâ neng è Palestina, Yerusalem, ka'dissa' bâdâ masjid jhughân namanya Masjidil Aqsa. Sehingga aponapa Nabi Muhammad è bâktona Isra Mi'raj ka'dinto èpalomampa dhâri Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa, terros ongghâ dâ' langngè' kapèng pètto', rafraf mustawan Sidratil Muntaha. Dâlem rangka napa? Sala sèttongnga èngghi ka'dinto nyambungngaghi parjuwangan. Bahwa ternyata sè èlakonè Rasulullah nyambung bân sè sabellunna. Maka begitu juga Nahdlatul Ulama, parjuwanganna NU ka'dinto nyambung kalabân ulama-ulama sè sabellunna, nyambung bân tabi'it tabi'in, para tabi'in, sampè' dâ' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mon bâdâ orèng ngako olama, ngako, napa polè ngako nabi? Mon nabi mangkèn pon ètotop bân Rasul. La mon ngako parjuwanganna Rasulullah èterrossaghi olama, olama sè enga' napa sè betul-betul nyambung bân Rasulullah nèka parlo buktè. Assalamualaikum. La mon ngajhi nga' nèka biyasana serep. Insyaallah possa'. Jhâ' rèng ngèdhâ. Aslina kan ngajhi nèka nga' nèka, tarètan. Kèng mon pas nga' nèka, insyaallah bânnya' berkat èlang. Ya, maksodda, acara enta' marè berkatta la tadâ'. Ndâ' iyâ. La mangkana para rabu, peristiwa Isra Mi'raj, kemudian Nahdlatul Ulama kalabân tradisi ziarah kubur, ka'dinto tidak boleh dilepaskan. Karena hakèkatta para rabu, abdhina ajunan sadhâjâ, bâdâna NU, bâdâna Kanjeng Nabi ka'dinto bertujuan sèttong ongghuna. Kadhi ponapa manossa sè èpangalèlèng ka dhunnya panèka dhâggi' ta' sala molè, pagghun molè dâ' ka sowarghâ, karna kaulâ bân sampèyan nèka mahlok sowarghâ. Betul? La kaulâ bân sampèyan nèka mahlok sowarghâ. Odi' è dhunnya panèka para rabu, abdhina ajunan lakar sè menjadi cita-citana. Sèttong ghun, dâ' remma abâ' bhâjjhrâ è dhunnya, bhâjjhrâ neng ahè. Mon bhâjjhrâ è dhunnya nèka, Ka', cè' ghâmpangnga. La ghâmpang, salang-palangna abâ' bisa usaha. Kèng mon orèng palang neng akhèrat, karna neng akhèrat nèka pèra' duwâ' kennengngan, guys. Halo, Bro. Cora' tèdung sampèyan. Assalamualaikum. È dhunnya nèka pèra' duwâ', Bro. Mon ta' sowarghâ ghi' naraka. Sè ontong maso' sowarghâ, sè palang maso' naraka. Naudzubillah, dhâr salametta. Kaulâ bân sampèyan nèka terro dhâddhiyâ nang-tennang è dhunnya. Mangkana, min a'dhamin ni'ami fil hayati rahatul bali, kan jelas Tamaso' nè'mat sè palèng rajâ nèka èpatennang atè. Kaulâ bân sampèyan nèka èpasenneng è dhunnya. Dina makè la ta' andi' apa, sè pentèng tadâ' apa, dhu makè andi' apa, mon ta' ambâl apa, kan ta' andi' apa. Betul? Dâ' remma ca'na, yu? Dina makè la ta' andi' apa, poko' la tadâ' apa, dhu makè andi' apa, mon ta' ambâl apa, kan ta' andi' apa. Endâ' iyâ. Jârna' ghi, jârna' ghi. Sampèyan terro bhâjjhrâ è dhunnya napa bhâjjhrâ akhèrat? Padâ terro, kan? Bânnè ghun sampèyan, makè sè neggu' mik padâ. Can rèng Sumenep padâ. Padâ terro dhâddhi orèng sè bhâjjhrâ è dhunnya, bi-lebbi neng akhè-. Kèng ghun sapanèka, para rabu. Manossa panèka, para rabu, antara pangaterrona kadhâng ta' sesuai. Aponapa? Karna caca bân lakona kadhâng ta' padâ. Betul? Torè mon ta' parcajâ, ola tanya'a. Ajunan terro ta' terro dhâddhi orèng bhâjjhrâ neng akhèrat? Berarti terro ta' terro maso' sowarghâ? Terro napa cè' terrona? Lècèk. Makè asompa kaulâ bângal sampèyan lècèk. Terro ta' terro maso' sowarghâ? Ghâdhiyâ ghun caca. Makè sè neggu' mik padâ. Buktèna jhâ' orèng caca bi' lako ta' padâ. Torè, jawab pertanyaan saya, jangan pernah ada dusta di antara kita. Torè, sampèyan kan terro ta' terro maso' sowarghâ? Terro kan? Pertanyaanna sanèka, jawab pacucu. Saompama sampèyan ètakdir maso' sowarghâ, terutama Matemor. Halo, Matemor. Sampèyan kan mabârâ', nèka kanca kaulâ satarètan nèka. Saperjuangan, sanasib, satalka'an. Lah, mon sampèyan yu nèka ètanya'aghi nga' nèka, jawab pajujur. Sampèyan nèka terro maso' sowarghâ napa enten? Karna jawab pastè sowarghâ, èngghi. Torè mangkèn. Aslina sè èpèkkèr sampèyan bânnè sowarghâ. Sè èpèkkèr sampèyan pèssè. Torè. Ambu jhâ' hahaha, yu. Arèya serius engko'. Sampèyan matè lagghu', ghâlânon, sapora, kasar. Ajunan sè dâ lagghu', ca' kasarra matè lagghu' maso' sowarghâ. 10 taon aghi' maso' sowarghâ. Matèya lagghu' napa 10 taon aghi'? Sapa ngoca' lagghu' jârèya? Yah! Lècèk! Lècèk! Wah, ta' bisa. Kèng jawab pertanyaan merdua. Jawab pertanyaan merdua. Mon bhender jawaban merdua, berarti lagghu' nèka ta' ponapa sèdhâ, ca'. Kèng mon sala jawaban marèna, lècèk. Pertanyaan nomer 2. Sampèyan ètakdir lagghu' andi' pèssè 10 milyar, 10 taon aghi' 10 milyar. Mèlèya ka semma? Lah, ta' la mamèlè lagghu'. Lah, jârèya kan bânnè sè èpèkkèr sowarghâ, pèssè. Adhu, maca-caca Matemor jiyâ mon soro pèssè bân soro aotang. Bhender ca'na rèng Sumenep, leddhu' jhendhârân, nampes ka kalambhina, sè lakè' alako la negghu' bâjârân, tompes èpamajârè otang binèna. Adhu, akopa'. Cè' cakangnga mon ro aotang. Allahumma sholli ala Muhammad. Bhender kan, yu? Iyâ, rowa kan pèssè sè èpèkkèr kakè jârèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Para tarètan sè abdhina, wuh, no ajhi ya, sè langsung adhâbu, "Lagghu', lagghu'." Kèyaè rè' pandherrâ, iyâ. "Lagghu', lagghu'." Mènga tanya'aghi lagghu', sampèyan ollè 10 M, 10 taon 10 M, ternyata mèlè lagghu'. Lah, iyâ rèya, kok. Kan bânnè sowarghâ sè èpèkkèr sampèyan, mèkkèr pèssè. Arapa, diriku dilawan. Allahumma sholli ala Muhammad. Para tarètan, coma sapanèka para rabu. È dâlem kegiatan Isra mangkèn, ngaèmodhi Isra, harlana NU. Nèka ternyata sanèka, perjuanganna ulama, perjuanganna kèyaè sè nerrossaghi para rasul, nerrossaghi para nabi, anèka para rabu, merupakan perjuangan sè sepanjang masa. Aponapa sebab? Manossa nèka para rabu, assalamualaikum. Assalamualaikum. Bâdâ lèma' panyakèddhâ dhunnya, sè lèma' panyakèt dhunnya nèka ta' ghellem rè-marè. Oi. Assalamualaikum. È dhunnya nèka para rabu bâdâ lèma' panyakèt. Oi, ya, yu, abâsaghi, yu, abâsaghi. Bârâmpa? Lèma'. Lèma' panyakèt nèka ta' ghellem rè-marè. Nèka bân kaulâ èlang-ulang nèka panyakèt nèka. Dhâri molaè Nabbhi Nuh sampè' mangkèn, panyakèt nèka ta' ghellem rè-marè. Sèngghâ para nabbhi, para rasul adâ'wa ngajhâk ka kaulâ bân sampèyan, èterrossaghi para ulama, para kèyaè sè bâdâ è Nahdlatul Ulama. Kanapa? Karna è dhunnya nèka bâdâ lèma' panyakèt sè dhâddhi ghângguwânna ka manossa, sè ta' ghellem rè-marè. Sèngghâ parlo para ulama ngajhâk kaulâ bân sampèyan sopajâ salamet dhâri panyakèt nèka. Napa lèma' panyakèt ghânèka? Di antaranya adalah tong. Kaènga'è. Assalamualaikum. Panyakèt sè partama sè tèbâ dâ' manossa molaè dhâri ommaddhâ Nabbhi Nuh. Dan kaulâ mètong dhâri Nabbhi Nuh. Nabbhi Adam sabellunna bân nabbhi-nabbhi sè laèn ta' èpasowaghi sangabdhina. Ghân Nabbhi Nuh. Anapa? Karna ghân Nabbhi Nuh nèka ampon seleksi. Ketika ampon terjadi banjir badai, topan bân samacemma, dhunnya nèka possa' kalabân aèng, sè salamet ghâruwa orèng-orèng bhâghus ampon. La, orèng-orèng sè bhâghus nèka tangkowan panyakèt, panyakèdhâ lèma', sampè' mangkèn ommaddhâ Nabbhi Muhammad lèma' panyakèt nèka ta' rè-marè. Tong, napa panyakèddhâ? Èngghi ka'dinto para rabu, korupsi keimanan. Assalamualaikum. Yu. Yu. Neng-neng, Ka'. Neng-neng, Ka'. Kaulâ tanya ka Ama Tèmor sè talka, yu. Bok. Bok. Oh, la sè pagghun bâ'na, yo, yo. Weh. Ka'dinto. Dâ' iyâ, wa, yu. Bok. Bok. Dhu jhâ' ka kèyaè bângal ngajhiyâ bân kalakèna polè, yu. La. Panyakèt sè partama korupsi keimanan. Bâ'na tao sè èkoca' korupsi rè apa? Apa mara? Hah? Ngèco'. Korupsi ngèco', lopot. Iyâ kan? Kan berarti ghun oma tao, kèng ta' tao rè. Kan bâdâ rè, korupsi bân, korupsi bân. Korupsi ghâruwa, Ka', bânnè ngèco', ghâruwa buwâ. Buwâna korupsi, wah, rè ta' tao artèna korupsi rèng dhiyâ rè, ah. Korupsi nèka, tarètan. Halo, halo, halo. Assalamualaikum. Anèka bahasa Inggris. Artèna sanèka, korupsi nèka dhâri akar kata corrupt, corruption. Korup nèka andi' artè rosak, rusak dan merusak, corruption, kerusakan. La mon èdhângkè' bân kata keimanan, korupsi keimanan, maka panyakèddhâ manossa sè partama dhâri ommaddhâ Nabbhi Nuh sampè' ommaddhâ Nabbhi Muhammad adalah rusaknya keimanan. Ah, jhârna, jhârna. Artèna mon pas bâdâ orèng ngoca', sè èkoca' korupsi nèka ngèco', arowa buwâ, buwâna dhâri kerusakan iman. Artèna para rabu, manossa nèka ta' kèra ngèco' mon ta' kèng imanna rosak. Manossa ta' kèra azina mon ta' kèng imanna rosak. Manossa ta' kèra dhalim ka orèng, janggal ka orèng, dengki ka orèng, afitna'an orèng, mon ta' kèng iman kerusakanna. Mon ta' kèng rusak imannya. Oleh karenanya, maka kerusakan iman ini adalah penyakit sè dhâri lambâ' sampè' mangkèn tidak pernah selesai. Sekali-kali tepuk tangan dhi' iyâ rowa. Èrè kan ghâmpang acaramah, abit ko' sè ngapallaghi rèya. Assalamualaikum. Nyo'on sapora nèka abdhina alèngghi attas sareng sabâgiyân para kèyaè. Bânnè kèng wa matowa, èngghi. Karna mon kaulâ è bâbâ, ampèyan kaulâ pèra' cèthak nol-ngonol nè. Mangkana nèka kan jelas. Pon. Dhâddhi orèng rèya yu mon ta' rosak imanna, salamet. Sè èlakonè Nahdlatul Ulama, sè èlakonè para kèyaè, ngajhâk kaulâ bân sampèyan, ngajhâk abdhina ajunan sopajâ imanna kaulâ bân sampèyan nèka ta' rosak, dhâr salameddhâ kabbhi. Dhâr paraddhuwâ paghi' ka Allah. Allahumma. Nah, pon, jhârna'-jhârna' ghi. Itulah korupsi keimanan. Nèka panyakèt sè partama sè ta' lem rè-marè, para rabu. Nomer dua, panyakèt panèka, para rabu, adalah hilangnya rasa saling percaya karena pengkhianatan dan penyalahgunaan wewenang. Sala sèttong panyakèt sè nomer dua, antarana manossa nèka ghut-segghut ada rasa saling tidak percaya karena dimakan oleh fitnah, karena bâdâna pengkhianatan-pengkhianatan, karena sè samastèna andi' kebijakan pengampu wewenang nèka mengkhianati. Mentang-mentang polana abâ' sebagai penguasa, mentang-mentang abâ' polana sebagai lakè, mentang-mentang abâ' lakè bisa madâteng rajhekkè sanang-bennang ka binè. Begitu juga rèng binè', mentang-mentang binè bisa madâteng bâlânjhâ, la noro' alako roko'. Bâ iyâ enjâ' jhâ' ko' ta' ngoca' ka bâ'en jhâ', yu. Ma' bâ'en sè bâgâ. Sè lakè' madâteng 100.000, padahal sè binè' saarè 10.000. Èlang, Ka', sè 100, Ka'. Assalamualaikum. Mentang-mentang sebagai binè bisa madâteng bâlânjhâ, sè lakè' polana la ta' patè sehat, satengnga sertuk. Ghâllu, ra. Oh, bah Allah. Itu tidak adanya rasa saling percaya. Mentang-mentang sebagai mattowa, mentang-mentang sebagai manto, mattowana la ta' sehat, ghun polana bisa nga' nèka. Mentang-mentang sebagai kakak, mentang-mentang sebagai guru, mentang-mentang, dan mentang-mentang yang lain. Andaikan tidak ada pengkhianatan dan penyalahgunaan, jhâktèna rasa saling parcajâ è antara kaulâ bân sampèyan nèka akan terus dibangun. La, sè èlakonè para nabbhi nèka dâ' remma. Kadhi ponapa kaulâ bân sampèyan sè èterrossaghi bân olama, rasa saling parcajâ nèka ta' èlang. Kaulâ bân sampèyan asokkor dhâddhi warga Indonesia, bi-lebbi neng Sukalèla nèka sibuk dengan bersama-sama. Kaulâ bân sampèyan bersama-sama membangun rasa saling percaya. Kaodi'ân nèka, para rabu, sebenarnya tidak lepas dari sebuah pengaruh. Mangkèn mungkin informasi anyar ka ajunan. Mangkèn nèka bâdâ èlmo anyar. Iyâ, bânnè anyar aslina, kèng mungkin ajunan buru mèreng. Mangkèn nèka bâdâ èlmo nyamana social engineering. Woi. Bok, apa ca'na Bok? Aghuring. Iyâ, ko'. Ta' lako ngoca' janjin juna obâ jân anjin. Social engineering nèka napa? Èlmo merekayasa sosial kabâdâ'ân masyarakat. Kaulâ bân sampèyan dibikin atokar, dibikin ketakutan. Kabâdâ'ân yang berkembang aobâ dâri lambâ' apoy-apoy ngangghuy kaju, terros marè ghânèka kompor, marè ghânèka kompor gas, mangkèn bâdâ kompor listrik. Magicom bân nèka upaya sebenarnya. Lha, kaulâ bân sampèyan nèka, para rabu, alhamdulillah, odi' Sukalèla panèka sibuk bersama-sama, termasuk upayana kèyaè, para ulama membangun rasa saling percaya. Termasuk kaulâ sè serrèng mator nèka, nga' mangkèn nèka, jhâ' sakènga tadâ' rasa saling parcajâ. Ajunan ta' parcajâ ka abdhina, abdhina ta' parcajâ ka ajunan. Anapa'a ma' bâdâ pangajiyân, tarètan? Jhâ' sampèyan toju' è bâbâ nyoco' ghâdhiyâ. Ghâllu, na. Ghâllu, mon kaulâ nyaman nèka lembu'. Sala dâ' iyâ neng è attas. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon sampèyan ta' parcajâ ka kaulâ, kaulâ ta' parcajâ ka sampèyan, anapa'a bâdâ pangajiyân? Torè polè manabi ka. Betul? Tapè karena kita semua percaya, ajunan niat ngajhiyâ, abdhina niat morogâ, mandhâr bâdâ'â manfaata. Amin, Allahumma. Maka rasa saling percaya sè èbângon sareng para kèyaè sè bâdâ è Nahdlatul Ulama, sè èbângon pamarènta dhisa, nèka terros jangan sampè' luntur gara-gara pengkhianatan-pengkhianatan dan upaya melakukan kewenangan-kewenangan di luar sè samastèna. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngèrèng, ajunan sebagai rèng tanè la angghuy tanèna, pongghâbâ angghuy pongghâbâna, kèyaè angghuy kèyaèna, ustad angghuy ustaddhâ, lakè la angghuy ka lakèna, binè la angghuy ka binèna. Mon binè jhâ' kèma lakè, mon lakè jhâ' nèma binè. Endâ' iyâ. Jhârna. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, paham ghi? Paham ghi? Pon. Nèka sè nomer duwâ'. Sè nomer tello', para rabu, napa panyakèddhâ dhunnya sampè' mangkèn, persoalan dunia menjadi persoalanna manossa mulai dâri Nabi Nuh sampè' mangkèn. Èngghi ka'dinto kesenjangan, ketidaksamaan antarana si kaya dan si miskin. Mèskèn bân kaya nèka persoalan. Anapa? Iyâ èngghi, Ka', kaulâ mon ta' betul ta' kèra èbâghi. Dhu jhâ' ghun ngoca'a betul, ta' osa ngala' udu'. Assalamualaikum. La kan sanèka, tarètan. Kaulâ bân sampèyan nèka sè soghi dâ' remma ayo, jhâ' sampè' ghi-matèngghi polana soghina, tapè dâ' remma sè mèskèn kodhu pèkkèrè. Sampè' Rhoma Irama mengarang nyanyian rayu, yang kaya makin kaya, yang miskin makin miskin. Nèka persoalan. Maka mon bâdâ rèng kaya molaè mèkkèrè ka sè mèskèn, sè mèskèn iyâ jhâ' bân-dulumban. Jhâ' sè mèskèn pasara'an bân jhânggirâng. Iyâ enjâ', yo. La nèka persoalan. Kadhi napa kita bersama-sama, mangkana kaulâ bân sampèyan nèka ontong. Odi' neng è Sukalèla nèka, mangkèn bulân Rejjeb, Isra Mi'raj bân samacemma. Huh, sabhârâng, jhâ' ghi' nèka marè Isra Sa'bânan, sibuk bân Sa'bânan. Marè Sa'bânan pasa'an, sibuk bi' pasa'an, darusan, nuzulul Qur'an. Marè ghânèka bulân Sabâl, sibuk silaturrahim, sibuk bân walimah. Sibuk bân rèng aparlo. La kan èngghi, ngaghâ' mandiyâ pello ta' kessap. Ngaghâ' soghiyâ rèng aparlo asèpsap. Soro anemmo. Dimma? Mon jhâ' andi' otang lèma ghântang. Wuh. Sè lagghu', sè dumalem, pas ngoca' saparapat. Adâ! Lako tadâ', sè lakè' parappa'an macet proyek. Adâ! Mat, bânnè ghun kotona. Lah, tapè kan alhamdulillah bisa tolong-menolong, gotong royong. Ajhât rèpot, yu, mon rèng ta' andi' pèssè, bhender, yu. Ta' koncana orèng. Iyâ, mon polana jhât nang-tennang, kèng mandhâr tennanga. Wah, maca-aca mon la rèng ta' andi' pèssè, yu. Makè kèyaè, padâ bhâi mon la ta' andi'. Iyâ, dâ' remma polè. Sa'-sassa kalambhi potè, ngala' ghângan kakan embi'. Abâ' sossa ta' andi' pèssè, nyarè ènjhâman dâ' rèng aberri'. Ngèdhing bughi ghâyu. Allahumma sholli ala Muhammad. Iyâ kan ta' tèngghi, mon rèya kan ta' lebur, mon ghun bughi kan ta' arapa mabâ. Endâ' iyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Adhu, dâ' remma, tarètan. Paghi' jhâ' nètambâ. Naè' andhâ bânnya' kalana, sala potong bânnya' pakona. Andi' tatangghâ tadâ' pangrasana, marè ètolong ta' bhâghus bhântana. Ma' akopa' rèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka persoalan yang ketiga, ka'dinto para rabu, persoalan si kaya dan si miskin. Maka ngèrèng. Ajunan sè bhunga, ayo bhunga areng-bhâreng bân tatangghâ. Ajunan sè bâdâ tatangghâna panèka sossa, iyâ jhâ' tambâi sossa, dâ' remma sè bhunga'a. Endâ' iyâ. Berbagilah, apa? Berbagilah kebahagiaan, jangan berbagi penderitaan. Endâ' iyâ. Jârna' ghi, jârna' ghi. Mandhâr bâdâ'â manfaata. Napa can sè nomer tello' persoalan dhunnya? Nomer sèttong, napa persoalanna dhunnya? Korupsi keimanan, rusaknya iman. Nomer dua, èlanga rassa salèng parcajâ sesama manossa karena pengkhianatan dan penyalahgunaan wewenang. Nomer tello', ketimpangan, kesenjangan sè kaya bân sè, nèka persoalan sè nomer tello'. Alhamdulillah. Daerah Kolèla nèka coran bânnya' la orèng ya-kaya. Kèng alhamdulillah la molaè mèkkèr ka sè bâgiyân dhi' ta' andi'. Mandhârân terrosa èpasèimbanga odi'. Amin, yo. Ta' patè mana sè talka jârèya. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè nomer empa', tarètan, masalana odi' nèka sè dhâddhi tugas para kèyaè sè bâdâ NU, sè bâdâ pesantren, adalah penyakit sè molaè dhâri ommaddhâ Nabbhi Nuh sampè' ommaddhâ Nabbhi Muhammad, èngghi ka'dinto para rabu, perusakan alam yang tak beradab. Mon bahasa kampusnya, eksploitasi alam, sumber daya alam yang tak bermoral. Di antaranya sebagaimana berikut ini. Ceng, ceng, ceng. Ma' bâdâ kèyaè nya'-tanya'aghi dâ' iyâ. La san-mèsan la sakalè rosak, la rosak. Allahumma sholli ala Muhammad. Kaulâ bân sampèyan nèka ka aslina, sapora, sapora. Kan la jhânjhi ghellâ' bâdâ ta' ollè ngambulân, oke? Bilâna karèna ka kaulâ bân sampèyan nèka arosak alam. Padahal lambâ' kaulâ bân sampèyan ècèpta bân Allah, è bâktona Allah amusawara bân malaèkat, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Engko' aghâbâyâ manossa bâdâ neng è bhumè rèya kaangghuy menjadi khalifah, ngopènè bhumè. Tapè malaèkat kobâtèr, Ka', akaca ka peristiwa. Mon ca'na sèra ghura bânnè peristiwa, peristawi. Ka peristiwa sè sabellunna. Anapa? Ternyata, para rabu, "Ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfikud dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak." Ghustè, ma' ajunan ghi' aghâbâyâ manossa sè lakona ghun aghâbâyâ karosakan, wa yasfikud dima'a, lakona ghun akèkèt, acarok, sala sakonè' ghun la acarok, salang peddhâng, salang patè'è. Ternyata betul, guys. Sabellunna bhumè nèka èkennengngè manossa, ternyata sabellunna nèka abdhina mungkin pernah mator ri'-bâri'. Nèka bhumè nèka yu lambâ' pernah bâdâ makhluk, nyamana Hinno bân Binno. Nèka fabaddadahu Iblis. Akèkèt bân Iblis. Èpatè'èn. Sèngghâ bermula dhâri nèka. Iblis nèka yu nyamana dhibi' Azazil. Èbhendhu bân Allah aobâ nyama Iblis karna ta' endâ' asojud ngormat dâ' Nabbhi Adam. Sè pettha' èkoca' sètan, na' potona èkoca' jin. Dhâddhi bhuppa'na jin rowa, yu. Iyâ, dhu ngoca' abâna dâ' iyâ, Ka', dhu jhâ' ka jin, Ka'. Ghâllu, na. Bâ jhâ' moso, Ka'. Moso Iblis nèka. Bhuppa'na jin rowa nyamana Iblis, guys. Na' potona yâ jin, nyamana dhibi' Azazil, bâsto'na nyamana Iblis, sè pettha' èkoca' sètan, sè talka jâ. Embun, jân. Allahumma sholli ala Muhammad. La panèka para rabu sè bângèt abdhina amoljâ'aghi. Ternyata kaulâ bân sampèyan nèka marusak bhumè. Buktèna, lambâ', Ka', mon orèng aghâbây roma nèka, Ka', sapora, sapora. Orèng lambâ' mon aghâbây roma ngangghuy kaju. Betul? Ngangghuy rumah geddhek. Nèka pon marusak alam. Aponapa? Karna kaju sè tombu mon terros èpogher, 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 itu akan menyebabkan hutan gundul, akan longsor dan banjir. Betul? Kèng sara'-sara'na orèng lambâ', Ka', aghâbây roma ngangghuy kaju, anèka ghi' kennèng perbarui. Mangkana èkoca' sumber daya alam yang bisa diperbarui. Jhâ' sakènga alam nèka kajuwân èketthok kakabbhi, la nèka kajuwân nèka bisa ètamennè polè. Betul? Tapè mangkèn, Ka', kaulâ bân sampèyan aghâbây roma, bânnè ghun ngangghuy kaju, ngangghuy bâto, ngangghuy beddhi. Torè tanya'aghi, è ka'emma ollè beddhi? Beddhina aghuruk tasè', aghuruk songay, bâtona è ka'emma ollè? Aghujur ghunong. Padahal ghunong nèka jelas è Qur'an, "Wal jibala arsaha." Ghunong nèka pasa'an bhumè. La mon la pasa'an rè èghujur, bro, kan karè sè renjemma, guys. Betul? Kaulâ bân sampèyan nèka, Ka', rajin aghâbây longsor kecil. Longsor kecil kowa ropana napa? Dhu jhâ' bhumè ècorek, Ka'. Èebbur. Bâ iyâ enjâ' engko' ta' nyala'aghi rèng pabburân. Iyâ jhâ' la dhâ-padâ rèya. Bânnya', iyâ tamaso' makè sè neggu' mè kan padâ lebur ngebbur kèya. Apa kalebun? Ngèrèng, Pak Bun. Mon rèng Sampang, Ma'èbun, ngèrèng Ma'èbun. Ngèrèng, ngèrèng, ka'ènto Ma'èbun. Maolè jijib parembhâghân. Ngèrèng. Ka'ènto abdhina pakon tor-mator, Ma'bun. Terros, ghi? Selamat datang. Ma' ghâghâ kalèbunna, eh. Ta' napa, kala songot mennang jenggu. Yah. Allahumma sholli ala Muhammad. Kèng aseppowan rèya, eh. Kèng abâsna katon padâ-padâ. Iyâ, jhâ' engko' berrâ' pèkkèr, yu. Mon Ma'èbun kan ta' berrâ' pèkkèr. Mèkkèr. Nah, Allahumma sholli ala Muhammad. Para tarètan. Dhu jhâ' bhumè èebbhur, è dissa' ècorèk, è dissa' ècorèk. Ghunong èghujur. Eh, Allah aghâbây bhumè dhuk-jhâlèddhuk ngarè, arè bânnè kèng pas tadâ' ghunana, tarètan. Pas èparata kakabbhi, ya Allah, mangkèn musibah di mana-mana. Anapa? Karna kaulâ bân sampèyan marusak bhumè. Lambâ' orèng mandi, yu, mandi ka sombher, sombherra èentarèn, betul? Bân bulân, satengnga taon, bahkan bân taon sombher èsalamettèn, betul? Tapi hari ini, bânnè kaulâ bân sampèyan entar ka sombher, tapè sombherra èpadâteng ka dâlem roma. Betul? Yâ, dhu dâremma polè, jhâ' matèmor jârèya. Yâ, kan jârèya sè lagghu mènta jeddhing dâlem. Binèna sampèyan, Ka', mon mènta jeddhing dâlem, ngalèyaghi somor, pas padâlem, Ka'. Eh, bahkan sapora, sapora, ghi. Mangkèn nèka ampon para' asobhung bhidhâna antarana sapè bân manossa. Ma' ta' mator saka'dinto, "Assalamualaikum." Yu, bâ'na tao ka sapè, kan? Ka embi' tao, kan? Embi' bân sapè rèya, yu, ngakan yâ neng è jiyâ. Acalat yâ neng è jiyâ. Akem yâ neng è jiyâ. La manossa. Dhu jhâ' WC èsabâ' è dâlem romana è dâpora. Ajâ' ha, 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 bân. Anya' nyang rèng dhiyâ, dâ. Saporana, yu, sampè' mangkèn kaulâ ta' andi' WC è dâlem, yu. Lè sapora, eh, toh lu, bâ'na tao ka WC, yu. Neng-neng, Ka', neng-neng, Ka'. Napa WC to, Rè'? WC nèka tempatta orèng ata. Sapa ngoca' ataè? Jhâ' terrossaghi, ata. Dâ' iyâ. La mara, yu, pèkkèr, dhu jhâ' WC èsabâ' è dâpora, mattowana atana, mantona moros. Iyâ, adhu, moros. Eh, tapè ta' langkong sè andi' WC neng è dâlem roma jhâ' totop. Kèng sampè' mangkèn kaulâ saporana. Sampè' mangkèn kaulâ ta' andi' WC neng è roma. Ta' andi'. Kaulâ ka binè jhât, "Ella." Oh, bu, jhâ' la binè, yu, kancana bâ'na, yu. Anu, roma, anja', can kaulâ. Kalowar, bâ' di lowar kaulâ. La dinara ma' empon ghi' ghu-lagghu rèya, can kaulâ. Saporana, saporana, tarètan. La nèka nyata. Padahal bâ'na ma' tao, yu, WC, mon neng è kètab èkoca' al-khala, tempat paataan, iyâ. Iyâ, dinah jhâ' ngoca' ataè. Arowa tempat palèng kotor. Bahkan na'-perna'na jin neng è jiyâ. Mangkana, tan-tarètan sè karè kadhung bâdâ WC-na jeddhing è lem romana, ta' langkong ngastètè. Mon malem totop labângnga, yu. Arapa? Arowa, yu, jin, potona Iblis rèya, yu, na'-perna'na neng aèng sè ta' aghili. La, tamaso' neng hola' jiyâ kennengnganna. Arapa? Aponapa kaulâ mon maso'a ka WC parappa'na mao ata? Èsoro maca du'a, iyâ, karna è jeddhing nèka bânnya' jinna. Mangkana bâca, jhâ' kaloppaè maso' ka jeddhing. Wah, polana laju kemmè bukka' labâng, cowèr. Jâgâ, arowa kan bilâ jâgâ kadhung pas pelengngen cèthakan. Arowa sanyatana dâlem sèttong katerrangan, kaulâ bân sampèyan bilâ akem, napa polè ata? Arowa èghudul rèya, yu, sèra rèya, yu, cèthak rèya èghudul bân jin, ca'. Mangkana ta' sakonè' orèng mon lagghu è jeddhing kan jâdhu, kan. Iyâ, jâdhu. Iyâ kan, iyâ jâdhu, ca'na rèng tèmor, jâdhu. Dârem, napa jâdhu? Ngartè, kèng, sampèyan? Èngghi jâdhu, lagghu jeddhing, ampo kadhâng jadi cacat permanen. La ngastètè, bilâ malem, rayu, napa polè sampèyan bilâ malem tèdung pas jeddhingnga kang-ngangkang. arowa totop, arowa bilâ malem, ajjhina arowa nyongngo' kakè bilâ tèdung rowa. Jhâ' nèbâlâi, arèng dhiyâ rèya. Mangkana bâ'na mon tèdungnga maca bismillah. Mangkana mèng la ngoca' tèdungnga mèmpè apa, arowa kèng berarti kakè ta' maca du'a, ètompa' sa'a pajheddhingnga jiyâ. Èbâlâi rèng dhiyâ cora' ta' parcajâ, wa, yâ. Assalamualaikum. Mangkana sampè' mangkèn, tapè ta' langkong, ta' langkong. Sè ampon karè bâdâ jheddhingnga WC-na è dâlem, ta' osa totop. Huh, la ta' nyaman, pas èpendhem dâggi' paèto. Empon, ngastètè. Allahumma sholli ala Muhammad. Baca du'ana, "Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is." Ghunana'an sè tèka èpal-pal ro maca. Dhibi'en ta' maca. Arowa penting bilâ kalowar, "Ghufranaka alhamdulillahilladzi adzhaba annil adza wa afani." Otabâ langsung, "Alhamdulillahilladzi adzhaba annil adza wa afani." Baca jârèya, ter salamet kabbhi. Ya, karena perubahan la, yu. Yâ, dâ' remma polè, kaulâ bân sampèyan marusak alam nèka panyakètta manossa. Kèng abâ' rèya abdhina ajunan sadhâjâ dhâri pasalamedhâ bân Allah, dhâri sapora'a bân Allah. Amin, Allahumma. Bhumè èyebbhur, songay la sombherrè padâ tengghâlem roma, ya Allah. Yâ, dhu dâ' remma polè, tarètan, jhâ' rèng la perubahan. È nyamana perubahan, semuanya berubah. Mangkana abdhina sè serrèng mator, dua hal nèka ta' bisa ditolak. Sèttong perbedaan, dua perubahan. È dhunnya rè kan kabbhi la aobâ, sè lambâ' kan la bânnè sè satèya. Assalamualaikum. Lambâ' orèng mon atana' ngangghuy kaju. Lambâ' orèng masat ngangghuy orèng. Betul? Bilâ masat bhâko ka sapa tan-tarètan kolèla rèya. Dhu, jhâ' bilâ bhâko ontong. Aderrep èpartellon èsalèmpè' è kèdhing kaparènduwân. Iyâ, derrep bu-abu, Ka'. Aro mon parappa'na ontong, bilâ ngoca' na'us, adhu, serrona padâ. Bânnè ghun terbâs kaparènduwân è kèdhing kasumemmep. La lambâ' kan mon masat ano kan èngghi, yu. Mon lambâ' rowa, yu, kan mon apa nyamana rowa? Masat ngangghuy orèng kan, tang eppa' ngèbân sè alako masat jârèya, yu. Enjâ' saporana, ngala' derrep ka konang, yu. Dhâ-mabu'. Adâ' mengngè saseppona, yu, pola. Ta' ro-karowan ca'na kaulâ. Tambâ la pècet, nèka'-nèka' mangkèn, adhu. Perèna masat bhâko sè talka, jâ. Ya, begitu juga hari ini, kaulâ bân sampèyan nèka. Ya kan la perubahan acara. Ngangghuy terop. Terop la ta' enga' lambâ'. Lambâ' terop kan tèyang arèya kan perrèng. Rambing arèya bânnè acengkong dâ' iyâ, langsung enga' rambing. Ya mon ojhân, ya dhâddhi lembung. Lambâ', mon satèya kan adâ'. Arè mon ojhân palèng ghun dâ' iyâ. Nyapcap dhi' rèng, ta' nyapcap jâ kan. Sekarang, loudspeaker, lambâ' ngangghuy loudspeaker. Mangkèn, esson. Mon ngecek, lambâ' lebur, mangkèn kan mon ngecek laèn, ta' padâ. Cek, lo, satu, dua, dicoba. Ngecek satèya. Mon ngecek la lambâ' loudspeaker rowa, yu, neng acara jiyâ ta' rammè, tatangghâna palèng pèngen. Bâi jhâ' èonjhuk. Aro bilâ ngecek bânnè cek lo, bârâmma? Èsèpo. Lao. Lao. Lambâ'. Satèya adâ'. Tanga ghânèka, Pak. Wong, entos lu, entos lu. Assalamualaikum. Kèng lambâ' mapan akhlakka, yu. Nyè-monyèyan mabâdâ apa rowa, ècek, lao. Aro ghi' ngolok salam, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Tan-tarètan bârâ' tèmor dâjâ lao', ta' langkong nyo'on sapora, manabi pangerras sowara ka'dinto mengganggu pamirsa, ka'dinto abdhina ngalaksana'aghi amanat dâri Pak Hamid bin Mahmud bin Nasr bin Nancel Minan Nancèrèng. Bhâdhi maseppo na' potoèpon, ta' langkong nyo'ona sapora sè ta' mangghi bâtes. Wah, mapan. Asiaran ghâllu asapora. Marè jârèya bânnè langsung ngodhi'ina gambus, enjâ'. Ghurra, betul, mon can rèng tèmor, amohor. Wah, amohor kon Pak Hamid la. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. Wah, mon lambâ'. Marè jârèya, mon èodi'i rop-sorop arè, irama padang pasir. Suasana di kota santri bagus. Malem sakonè' ngajhi bâdâ anowan dâ' kan. Dâggi' mèla ngantang ka budi kol 10, laèn polè rowa. Dang, dang, dung, dung, dung. Geng. Seronèn. Bân-abân lagghu, ano, kennong tello'. Iyâ kan, tak-kotak ajâm rowa. Anjâng ko' jâpo, tarètan. Ghi' taon 80, 90. Abân sakonè', ya orkes dangdut. Aduh, mon èteppa' satèya, yo, ta' jelas, jâ. Ta' langkong son ta' ollè ngoso'. Ta' ollè ngambulân. Mon mangkèn kè ta' kopolan ngecek cek lo langsung. Ju, ju, ju. Kertak, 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 tok. Du, du, du. Tuk. Ilahana. Tuk. Ya ilahana. Tuk. Yassir lana umurana. Tuk. Ju, ju, ju. Kertak, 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 kertak. Ju, ju, ju. Tok, juk, juk, tok, tuk, tuk. Set, melok. Lesan mèsan ma' ancor sakalè. Arowa mon satèya, yu. Pasonan ta' ollè ngambul. Idu dâ' remma è lang-langè jhâreng la jhâddhâ iyâ, tarètan. La mon lambâ', mon pas bâdâ ajut-jujut, ro kan arowa rosak. Pas morè, ju, ju, ker, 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 tek, ker, tek, ker, tek, ker, tek, ker. Dâ' iyâ rowa. Aro langsung èghighiri sè ngorèngè. Patè'è, patè'è, ngolon, ngolon. Kan ngolon mon lambâ'. Amon satèya nga' jârèya, yu, sè lebur ca'na, yu. Adâ', marè, marèna coba, marè acara. Ta' langsung, Pak. Jut, deg, godeg, godeg, godeg. Adâ' kèyaè padâ ta' abhânta'an moy tamèn. Dua bhânta' dâ' remma mon la ta' èkèdhing. Èdântos, èdântos pagghun jhâ' nyarèng ta' langkong nyo'ona pamit kèyaè, dhu. Pangaran ghi' bânnya', ghi' terro tor-matora, apa, deh. Serrèng kok ngajhi, ya. Idu bâdâ remma'a, perubahan. Dan ternyata manusia itu kata kuncinya merusak bumi. Dâri sapora kaulâ bân sampèyan. Kaulâ nèka bân sampèyan sè arosak bumi, tarètan. Bumi ècorèk bân samacemma. Ya Allah, dâri sapora sadhâjâ. Dâri sapora sadhâjâ. Amin, Allahumma. Terakhir penyakit. Kol bârâmpa la? Terros. Iyâ, jhâ' ghun ngoca' terros. Yâ, èngghi torè pon, siap sampè' Isya. Sè talka jârèya. Pon. Para tarètan sè abdhina molja'aghi, panyakèt sè nomer lèma', kèngaè jhâ' ghun haha malolo, yu. Sè nomer lèma' panyakètta manossa, panyakèt dhunnya, dhunnya dâri kaomma Nabbhi Nuh sampè' ka ommaddhâ Nabbhi Muhammad, èngghi ka'dinto bergesernya akhlak karena dipengaruhi kemajuan teknologi. Nèka molaè lambâ'. Digeser. Odi' nèka tarètan bânnè kodhu soghi. Bânnè pas kodhu kaya, bhunten. Visi misi kerasulan. Lambâ' nèka dhâbuna Rasulullah, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Akhlak nèka molaè digeser karena kemajuan teknologi. Mangkana teknologi nèka menggeser. Orèng nèka lakar bhendher makè andi' èlmo mon ta' berakhlak. Èlmona nèka ta' kèra ètarèma. Itu betul, tapè kèngaè, orèng sè bisa berakhlak hanya orang-orang yang berilmu. Maka lècèk orèng sè bisa berakhlak mon ta' berilmu. Karena sè bisa berilmu nèka, sè bisa berakhlak lakar orèng sè andi' èlmo. Bahwa sakonè' bânnya' èlmona, ghi' ghânèka, tarètan. Èlmo kadhâng ta' osa bânnya', kèng mon èbhârengngè akhlak, nèka para rabu, mapan-mapan. Orèng angko nèka ta' kodhu èlabân kalabân arè'. Ta' kodhu èlabân kalabân ra'-tanara'. Kadhâng orèng sè angko nèka ghun bhuto tanangnga èsèyom, luluh lantah, saudara-saudara. Begitu mulianya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lambâ' è bâktona orèng nèka lebur lècèk, Rasulullah tampil sebagai orang yang jujur, sampè' Rasulullah èberri' jhâjhuluk Al-Amin. Maka akhlak mangkèn nèka molaè digeser. Nèka panyakèddhâ manossa. Mangkana bâdâna ulama nerrossaghi parjuwanganna Rasulullah, kadhi ponapa akhlak nèka tidak boleh digeser karena kemajuan teknologi. Teknologi nèka, tarètan, sè jhâu dhâddhi semma', semma' dhâddhi jhâu. Akompol kèng ta' apolong, apèsa kèng ta' alaèn. Endâ' iyâ? Assalamualaikum. Mangkana bâdâ duwâ' hal sè kodhu kènga'è, bâdâ towa, bâdâ tao. Gara-gara kemajuan teknologi, towa bân tao mangkèn ta' patè èrèken. Orèng sè bisa towa, wa matowa, iyâ kodhu tao. Tapè makè la tao mon ghi' ta' towa, jhâ' matao. Endâ' iyâ? Assalamualaikum. Lha kan bhender kadhâng. Makè la tao, tarètan, tapè ghi' bâbâ omor, iyâ jhâ' pas wa matowa. Iyâ saporana, dhu makè la towa mon ta' tao. Iyâ jhâ' wa matowa. Paham, ènggi? La, aghântè' duwâ' hal nèka ta' ghâmpang. Mangkana towa bân tao nèka neng hokom nèka luar biasa. Andi' sebab akibat hokom. Mon bâdâ kompolan orèng, terros padâ pènterra, napa, è dâlem orèng nèka bânnya' kan parlo ngangkat pamimpin. Maka pamimpin itu kemudian sè èpèlè afqahuhum, sè palèng faqih, sè palèng ngartè. Mon padâ ngartèna, maka perbandingan yang kedua, akbaru sinnan, sè aseppowan. Assalamualaikum. Kan jhârna' nèka, tarètan. La mangkèn para rabu sapora dâri salamedhâ sadhâjâ. La ta' patè ngarèna ka towa, ta' patè ngarèna ka tao, poko' la tao makè towa pahelèmak kabbhi. È sabâligghâ kadhâng pengko dâllu jhât abâ'na la ta' tao ghun polana towa pas wa matowa. Ghâlânon padâ ta' ollè ngambulân. Endâ' iyâ? Assalamualaikum. Mandhâr bâdâ'â manfaatta. La, mangkana kaulâ tarètan matora arè mangkèn. Isra Mi'raj ka'dinto para rabu ngèrèng ambil hikmahnya sebagai penyambung langkah perjuangan Rasulullah, sè hikmana èngka' dinto palèng tidak duwâ'. Tong, kaulâ bân sampèyan nèka palebur dhâddhi orèng rahmah, bellas dâ' ka orèng. Nomer duwâ', palebur dhâddhi orèng jhâ' dhâddhi beban ka orèng laèn. Assalamualaikum. Nèka hikmana. Para kèyaè, para ulama sè bâdâ è Nahdlatul Ulama nèka bellas, karna bellas nèka èwarisi dâri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah ngadhep dâ' Allah, tarètan, molaè Isra Mi'raj. Isra ajhâlân dijalankan oleh Allah dari Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa, terros dâ' Rafraf, Mustawan, Sidratil Muntaha, ngadhep ka Allah. Dhâbuna Rasulullah è bâktona nyabis langsung dâ' Allah, napa, tarètan? "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah." Jhâ' sakèng arowa, tarètan, orèng Songennep. Salam songkem pangèsto abdhina dâ' ajunan, Ghustè. Kèra-kèra nga' nèka dhâbuna Rasulullah è bâktona ngadhep dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân Allah ètèmbhâlè, "Oh, ya Muhammad, assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullah wa barakatuh." Muhammad, kasalameddhân, kaberkadhân, kabellasânna sèngko' èbâghi ka kakè, Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Torè pèkkèr, bâdâ nè'mat sè lebbi rajâ salaèn ngaollè rahmat, ngaollè bellas, ngaollè berkat dâri sè andi' berkat? Jhâ' Allah sè andi' berkat salamet nèka. Nabi ontong rajâ, èberri' salamet, berkat, rahmat langsung. Kèng Kanjeng Nabi nèka napa? Bellas, ta' kennyang kadhibi'. Dâ' remma mon ko' kennyang, tang ommat sè padâ kennyang. Mon ko' ollè salamet, tang ommat sè salametta. Akhèrra Nabi ghi' nèmbhâli polè ka Allah. "Assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin." Kasalameddhân bânnè ghun ka abdhina, Ghustè, tapè attas sadhâjâ kabulâna ajunan sè soleh, tamaso' arè mangkèn abdhina ajunan mandhâr mèlowa bellassa Allah. Amin, Allahumma. Nèka Rasulullah, coba mon kaulâ bân sampèyan. Pon la kaulâ bhâi bânnè sampèyan. Acara nèka, marè acara nèka bâdâ kasorang ta' dhuli molè, long-nolongè, matoron terop. Marè ghânèka bâdâ lebbina berkat, ta' tangghung. 30 bighi'. Pas ngoca' panitia, "Jhâ' ca'-caca'an ka sè laèn." Acaca ta' acaca? Ta' kèra caca sè talka jârèya. Jhâ' engko' ollè berkat 30 bighi. Anapa? Poko' kennyang dhibi'. Mon Rasulullah, enjâ', yâ enten kaulâ ta' nodhu ka sampèyan. Yâ padâna bân kaulâ, jhâ' padâ dellebbhân. Allahumma sholli ala Muhammad. Rasulullah è bâktona kennyang, è bâktona nyaman ollè rahmat, tang ommat pasalamettaghi, mandhâr salametta jhughân. Amin, Allahumma. Sampè'-sampè' dâlem sèttong riwayat, tarètan. Assalamualaikum. Kanjeng Nabi sabellunna èpa-Isra' nèka dâlem sejarah kan disebut dibelah dadanya. Èkoperasi. Ah, iyâ, iyâ, rowa. Èrèken cè' budhuna apa engko'? Iyâ, Ka', engko' tao. Onèng kaulâ kèng nyobâ ampèyan tako' tèdung. Èoperasi. Iyâ, bânnè èkoperasi. Èrèken cè' budhuna kèyaè nang ara. Lorè dibelah dadanya, ternyata napa? Dhâbuna Abuya Said Muhammad, "Inni wajadtu ma'nan akhar." Engko' ngaollè ma'na laèn jârèya. Èbeddhâna dhâdhâna Rasulullah è bâktona sabellun Isra Mi'raj nèka, kemudian atèna Rasulullah nèka ca'èpon pangghâlâna èassaè kalabân aèng Zamzam, aro bânnè kèng kotor atèna Rasulullah. Tapè bâdâ nuqtatus sauda sè bâdâ è atèna Rasulullah rè èpondhut. Èassaè, "Wa huwa hadzun minasy syaitan, wa hiya hadzun minasy syaitan." Maksoddhâ napa, tarètan? Mon nokto hitam sè bâdâ neng è atèna Rasulullah nèka ta' èpondhut, ta' èassaè, tarètan. Dhâri bellâssa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dhâri rahmaddhâ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jhâktèna bânnè ghun ommaddhâ èso'onnaghi maso' sowarghâ, makèya Iblis èso'onnaghi maso' sowarghâ, tarètan. Ya Allah, Masya Allah. Dhâri sanget moljâna Rasulullah. Nèka bellas. La nèka sè kodhu ètèro kaulâ bân sampèyan. Termaso' ayo jhâ' lebur dhâddhi beban ka orèng. Solat sè narèma hadiah dhâri Allah, Rasulullah kaangghuy ommatta sebagai mi'radda orèng mukmin. Dhâri 50 aobâ dhâddhi lèma kalè. Anèka bagian dhâri ropana Rasulullah tidak mau menjadi beban. Menjadikan beban ka ommaddhâ. Maka kalabân peristiwa Isra Mi'raj, ngèrèng pondhut hikmana, ayo jhâ' bur-lebur dhâddhi beban ka orèng. Mon la soghi jhâ' ghi' apal-pal nyarè BLT. Sapa sè hahu-hahu? Allahumma sholli ala Muhammad. Bhender, Maimun? Lerres, ya, nih. Berarti bânnya' sè adâ' ta' tao ka asar dhuhur ngantri neng è pos. Aduh. Dhâri salamet, yo. Jhâ' bur-lebur dhâddhi beban ka orèng, jhâ' bur-lebur abebbanè orèng. Dinah can sè ghellâ' rowa la ta' rapa. Endâ' iyâ. Iyâ jhâ' bur-lebur aotang. Iyâ ngaotang malolo. Dhâri ma' can sè ghellâ' rowa. Lettu' jhendhârân, nampes ka kalambhina. Sè lakè alako la ollè bâjârân, tompes èpamajâr otangnga binèna. Masya Allah. Mellè todi' ka Pasar Sampang. Ka Srongghi lèbât talang. Mon la odi' ghun nompo' otang, bilâ ètagi ampolang maèlang. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana ayo, tarètan. Jangan jadi beban ka orèng laèn, pas palebur bellas ka orèng la. Nèka hikmah. Bân solat sè èberri' Allah rowa, sè èparèngè Allah lèbât Nabi Muhammad ghâruwa hadiah. Mon Nabi Muhammad Isra' langsung ongghâ èdhikanè bân Allah, kaulâ bân sampèyan mon terro ongghâ ngadhebbhâ Allah lèbât solat. Mangkana dhâbuna sèttong katerrangan, "As-sholatu mi'rajul mu'minin." Solat nèka mi'rajja kaulâ bân sampèyan. Mandhâr moghâ sadhâjâ bisa istiqomah. Lah, sampèyan abhâjâng, sènga' sabu'-sibu'na sampèyan ta' langkong abhâjâng. Eh, Ka', abhâjâng ta' abhâjâng? Eh, ongghuna, nah. Abhâjâng ta' abhâjâng? Bârâmpa kalè sataon? Du kalè. Berarti tellasan sabâl bân rè rajâ jârèya. Yâ, dinah la poko' abhâjâng. Eh, abhâjâng. Orèng abhâjâng ka masjid nèka, halo, sakonè' sabellunna ambu. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan sènga' abhâjâng, ghi, tarètan. Mon noro' sè ketat sampèyan, la sholata li jaril masjid illa fil masjid. Sampèyan sè semma' ka masjid, ta' berjamaah, sholat lèma bâktona ka masjid, khusus rèng lakè' sè ta' ngodur, ghâruwa ta' essa. Rè bân, ta' la sial kabbhi la. Arowa mon noro' Imam Ahmad, ketat jhât, guys. Ketat. Hu, ta' bâbâ mon rèng kolèla bân rèngèng panas. Apa polè sombhâko. Ta' bâbâ, jâ'. Mon jhât la ngarodhu' ojhânna. Ngoca' dâremma, paghi' abhâjâng. Allah. Can rèng Bhângkalan bânnè Allahu Akbar. Allah. La, kaulâ bân sampèyan noro' Imam Syafi'i. Bârâmma? Imam Syafi'i nèka khusus rèng lakè' sè ta' odur, hokom berjamaah di masjid nèka, sholat berjamaah, sholat lèma bâkto ghâruwa, wajib kifayah. Maksodda bârâmma? Mon neng è masjid ghânèka pon bâdâ sè melaksanakan, maka kaulâ bân sampèyan makè abhâjâng è po'-compo', panèka essa. Alhamdulillah. Mangkana sokkorè mon bâdâ tatangghâ rajin ka masjid. Kalangkong, Ka', gara-gara bâ'en engko' bisa essa makè abhâjâng è bengko. Dâ' iyâ. Kadhâng polana tarètanna bân arè bân malem rajin ka masjid negghu' tasbih. Orèng negghu' tasbih mangkèn èangghep ta' kapra. Sè kapra mon negghu' HP. Marè maghrib, isya, sobbhu, dhuhur, awet sowet tarètan, sot, sot, sot. Pas ngoca' tatangghâna, "Adhu, Mat, ma' sowarghâ katone kadhibi'na bâ'en, Mat." Bâdâ tadâ'? Hu, sè talka jârèya. Ampon, sokkorè, gara-gara bâ'en, Ka' Mat, engko' rè bisa essa makè abhâjâng è bengko. Du'aaghi ko', Ka' Mat, ko' dhâr bisa istiqomah enga' bâ'en, Ka' Mat. Dâ' iyâ ro rajâ amonyè ta' la nyaman. Allahumma sholli ala Muhammad. Mandhâr salametta. Mandhâr bâdâ'â manfaatta. Amin, Allahumma. Demikian yang bisa saya sampaikan. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Terros. Enjâ', enjâ'. Enjâ', enjâ' la. Empon, ta' bisa. Empon. Lampat tèndhâ kabulâ, èdina ghunto, mèsem trèsnana dhika, èbhuntèla è dhâdhâ nèko. Awukup è Aropa, ka kottha'a mellè kaèn. Sala lopot nyo'ona sapora, berkatta jhâ' kaloppaèn. Du'a, ya. Ya, ayo du'a ghâllu. Pon, du'a ghâllu, ghi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. اللهم بمشاهدة أسرار المحبين وبالخلوة التي خصصت سيد الأنبياء والمرسلين حين أسريت ليلة 27 أن ترحم قلوبنا الحزين، أن ترحم قلوبنا الحزين، أن ترحم قلوبنا الحزين وتجيب الدعوة يا أكرم الأكرمين. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان واغفر لنا ذنوبنا. فارحم والدينا، فارحم والدينا، فارحم والدينا واغفر لهم مغفرة تنير قبورهم تمحو سالف أوزارهم. رب أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا وأن نعمل صالحا ترضاه. أصلح لنا في ذريتنا وأصلح لنا في ذريتنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. Bhâghus beccè' murni dâri Allah, sala lopot loppa murni dâri budhuna abdhina. Afwan wa syukran, dumtum fil khairi wal barakati wan najah. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.